Kheroni pen Phelangpi adak pangthek thekthe atum thengpi rongni tovar along kapakrep lapen Phuloni along lama ke-ik pangjardunsi monsam alamdon kachetok ning kangsamse kachepaklangpon. Kedamtang Chiti niphai phli arni Delhi arongsopi along sorkar pen Karbi Anglong risim kangtang ke-ot song throk atum angbong monsam alamdon kachetok along ajahak ason mate kengsang aso atum aphan inghoi kep kethekpondet pu aphuthak penang an cheroktok Karbi arat atum social media along ning kipung lapen ning kangsamse alamthe chepaklangpon rintilo. Delhi arongsopi along monsam alamdon chetokdet pen aphi puthot methang alongri kachevang song throk hele kaman ke-ot asong asong japo atum aphan kedamtang Chiti niphai throk arni Karbi, Boro, Tiwa, Assamia pen danglok prekjam akhei atum Vothung Aji along kedeng padoponsi Dokmoka, Langhin, Center, Volongkom Aji lapen Diphu arongsopi an kedeng asai padoponlo. Lapuson apor ahut Phuloni along monsam alamdon kachetok ning kangsamdunde ajahak arat atum tovar anangbarsi monsam alamdon kachetok asong japo atum nangkachirui ahut lama ke-ik pangjardunsi kachesong angthek chepaklangdun rinti. Risim kangtang ke-ot atum, song phli song pho atum, KNLF dolo, PDCK dolo, lapen UPLA dolo, KPLT dolo. Latum angbong Indian lapen Central lapen State Gov labangso alamdon kachetok along abang la seat kep keche aso atum aphan si panonglo. Labangso keche atum aphan panong kosonsi labangso seat kep kipi unji. Labangso alamthe pensi nelitum labangso protest si vanglo. Athe pine ilitum Sixth Schedule alongri, Sixth Schedule alongri pulo tangte ladak ke reservation alam avelo. Ilitum tribal atum Sixth Schedule long live! Reservation lo. Long live! Lasi PSA Accord down, down! Down, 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 down! PSA Accord down, down! Sixth Schedule bachal mema! Sixth Schedule. Lason athaksi halapu West Karbi Anglong angkang Kheroni pen Phelangpi adak along ta komane pangthek thekthe atum thengpi rongni tovar along kapakrepdun pen ajok penang an apor anke kacheleng tikuk nanglo. Bangso birta karjulong pen Kheroni Police atum lapen CRPF anparta Forest asaikhi atum adim aklong an paledamsi bangso thengpi arong tovar pen terek phitlo. Halapu tovar kacheleng arat atum kethan ateng ke monsam alamdon kachetok along ning kangsamse chepaklangponsi bangso asai keklem tahai pusi kahonthe padopon. খেৰণিৰ পৰা আহিছোঁ। মোৰ গাঁৱৰ খেৰণি। হয়। সাপ্তাহিক বজাৰ, ৰংকাংপুৰি। মই এই ভাগিনক মানে গুৱাহাটীত থ'বলৈ গৈ আছিলোঁ। হয়। আহি পেলাই দেখিলোঁ যে আমাৰ এই আৰু এই গছ কাটা দুটা গছ পৰি আছে, পূৰা ৰোড ব্লক হৈ আছে। হয়। মানে এতিয়া এনে আমি যিটো ভাবিছোঁ স্বাক্ষৰৰ যিটো কিবা তেওঁলোকৰ কোনোবা মানে কাৰ্বি যিটো শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ হৈছিল। হয়। আইডিয়া কৰিছোঁ আৰু আমি। হয়। সেইটোৰ কাৰণে তেওঁলোকে মানে এইটো গছ কাট বগৰাই দিছে আৰু মানে ৰাস্তা। প্ৰতিবাদ প্ৰতিবাদ, সাব্যস্ত কৰিছে। এইটোৰ কাৰণে আৰু। এই ৰাস্তাটোৰ নাম কি আপুনি? সঁচা ভাবিবলগীয়া কথা। এনে নৰ্মেল চিটুৱেশ্যনত কোনে কি ভাবি পেলাই এইটো কৰিছে আমি গম পোৱা নাই। আমি ৰাতিও বৰ্ডাৰ ডিউটি গৈছিলোঁ। এই আমাৰ ষ্টাফখিনি আহোঁতে অলপ হেৰি পলম হয়, কিন্তু কিবা এটা চিটুৱেশ্যন কোনে কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰীয়ে ক্ৰিয়েট কৰিব বিচাৰিছে, আমি এইটোৱে ভাবিব লাগিব। কাৰণ যিহেতুকে আমাৰ ইয়াত কোনো এটা চিটুৱেশ্যন হাই এক্সট্ৰিমলি লাইনত যোৱা নাই বা কোনো এটা বেয়া চিটুৱেশ্যন হোৱা নাই, এনেকুৱা নৰ্মেল পিচফুল টাইমত ফট কৰি কোনোবা Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.